Bujinagar Wakhinagar constituency ni bising kwlainai Maikhor Kwtal kamini 6 bosorni chwrai bukhuk Aisha Debbarma bo chwrai phangsini simino sakhamya kwlaijak. Abono khwnaui thangwi sogwi kha amchainino khachuksa MDC Runel Debbarma. Teibo koktwmani bisingtwi saui mankha, bukhuk Aishani nukhung bwlaino chukthaiya. Hai hinphano bono bini nukhungni borokrok yang ya khe yang, yang ya khe yang bini sak nairwi tonio. Amo bai baksano yang Apollo Hospital o bo waitham tasa nairwi tonimani koktwma. Yang Apollo tower o waitham tasa nai tonmani logi logino amchaini khachuksa MDC Runel Debbarma bo kisa kisa je bini yakchuktwi chubai tongmani. Paithago tini haino hai Apollo tower o khwnao hwnwi borok nukhungo chubana phaikha khachuksa MDC Runel Debbarma. Tai obo hai khe chubajak bai nukhungni borokrokbo bwlaino khatung khaja wnglaijak. Tini o sarik jorao omo Rajghat BC hini 4 number ward. Oro Aisha Debbarma hini bini boyes bwswk wngkha? Chwrai se, 6 bosor siko bini boyes. Hwnkhe kaisa jekunu accident wngwi bini yakungo sor thepajak tongmani. Hwnkhe borok tabuk o sorno sogna bagwi phataro Apollo o tini phungo tlang thangkha. Hwnkhe bongni family no kisa phano rang jaga nangthung hwnwi ba bini treatment no use wngthung hwnwi tabuk borok tin bar thangkha Apollo o. Hwnkhe prothom puilani simi no chwng kisa misa chubalai tongo. Tabuk final time o bo thangphuru tini phungo thang paikha. Bini nukhungni borokno jeswk wngsak chwng tini sahajyo help khe tongya tini o sarik jorao. O kami bo. Omo Maikhor kami hwnjago. Eba omo Maikhor para phano kuna kaisa kami kwtal bo hwnjago. Rajghat BC ni under o 4 number ward. Mohanpur Assembly. Buma buphani mung? Buma buphani. Buphani bumung Bijoy. Bijoy. Rugini buphani bumung ta. Aisha ni buphani. Hambai. Buma khai Komla, ta Komla. Khato kaham no wngo. Kaisa borok apo bipodo kwlai tongjakha. Waisano karwi tin bar wngkha. Puila first o hwnkha khe takhuk bukhuk jati kutum thumui rang thangwi o. Kai tabuk last o thana khai rang kwrwi. Onek bipodo kwlai tongo. Tin bar thangkha. Prothom da wngmani bo? Prothom, first yaphang tini sanai. First yaphang ni timi hwnkhe bono Mohapurni GB refer hoka. Refer hoka khe bo GB o caesar khaijakha. Caesar. Tamo wngmani bo? Ha? Tamo wngmani? Delivery ni phuru ni. Oh, oh, oh. Jerai phuru. Jerai ni simi ang yaphang ni saka ta. Hwnkhe delivery khaiwi, caesar khaiwi to phaikha. Nogo tubui hamui tu phaiba, ayang phaikhe no yakung tamjani wngwi, ebe himwi man, ai himya ko, cherai se ko kai sapta kaisa te tumani, ga yakung rok bo mui jora o kamang, kamang, kamang hwnkha kai tonwi manlailiya, doctor o twlang thangkha, doctor o twlang thangkha, o cherai suti rwthani bithi tongo khwna pass wngliya, abaino bini obo kwsam wngkha hwnwi operation khaikha ta, operation khaikhe, 11 din tongwi phaikha GB o. Je a kwsa hamya se bandage khaui aro tonkha. Tonkhai tubui phaikha ta. Tubui phaikha hwnkhe eko tonte tonte hwnkha khe tongkha. Doctor naiwi tongo, buptwi bini yakung program wngno, mwtwi wngmani hwnwi. Hwnkhe nai tongmani ni himkara tong hwnwi doctor saui bekereng doctor naimani. Hwnkhe himkha, himkha hwnkhe yakung jur maya, yakheng wngwi. Yakorai abo mo hap nangmaya hai khe nang himwi tong. Himwi tongkha buma bupha mo bwsano nugwi tongmanjakya doctor o teisa twlang thangkha. Twlang thangkha doctor borokno o Tripura mo hamrwi maya baira o yasa mo baira twlangna nangnai. Hwnwi khe buma bupha baira o mo to tamo hwnwi hwnnai. Bahai ma tong? Chukya phuru jeto chuba phaima bagwi. Chuba phaimani hwnkhe to bwkha to kaham no wngo. Bwkha to omo twi hwnkha khe bwkha kaham no wngo. Ekta borokni bwkha o durbol hai lamwi tongmani bwkha tei kisa kaham wngo. Mane agi o, agini simi bo to mane chwrai chwrai ni simi no sak hamya hwnkhe kebo phano mane Kebo pha haisa chuba phaiya, kebo neta montri rok, i hai rok, hai rok. Agi rogo to chwng no teibo khaiya kuphung ta. Tabuk se o bosoro. Tabuk thango. Agi rogo to mwtwi wngya bwla.